Hello everyone, kina rok jotono na hai lamsogo ani Sheli daily vlog family wo. Nge kha khayo no jotono kaham kreng tongmai na hane angbo kaham kreng na tongo. Gangke tabuk gangke main branch so khair pura kar inauguration khlai tongo new sweep. Hai ke norok yang nugui man khana ang rap mani bag inke obono ani first gangke ang obono tini 400 yapharnai gang tabo obono video kitsa khlai na hane ne norok bahai ingza kha comment khai shadi obono Hai ke ang obono 400 yapharma se ke bo phana hanai krenge ba ang na ang hanai nai ti phai pi ka ang na ang mani phai pi ka gyang obani pino ri khata Hai ke hai no hai phung ka ham no rong no lam shogo ge tini teisha phung ni simi malai tongo nge tabo nge ang phungo ba chai nai mo so yogoi tongo tabo no no goi mang khana omo nge ang ti tamo mo jeng khlai na nai no rok nai tong di choya sake skip khayo nai tong di ani video na ang bai baksa nge no rok bo sawi manai tamo mo jeng khlai tong ang ge tabo yang berma bo rei rekha sogoi tongo nge tini mo jeng kutung kutung we mai chala sinai phungo Hai ke norok bona hadi ang ta momo jeng khaina nai ora abo khorok sherjak gangke khundrupui awang mos jeng khainai hingke norok bonai tung diang babak sa choya sak te norok ani tini ni video ra chasa gangke like khaji share khaji de comment khai shana ta pok di Hai ke norok na hadi norok no hai no hai funugoi tongo ang oboba ang rap mani no hingke norok bahayeng jakha comment khai shadi tei norok mohai bag nana muchung khangke paina muchung khangke ang bai contact khlai mano ang ani tola ni Instagram ni link ri nai description no norok aro thangai nai ano follow khai di tei norok ano aro SMS ro khai di mane ang bai contact khai di hingke norok aro thangai ang bai ano order khai mane o mohai bag nana muchung khangke tei norok nong ni je muchung mani color nana muchung khangke ano shadi hingke norok nang bahai no khlai di nai hingke norok bahayeng jakha comment khai shana ta pok di Amo lo kosong kosong tanda na mo. Korong korong mangai butu butung paite na. Borok ba nu khangkai khangna mo jong ta. Amo somna ka suka iko. Sakani. Ang cha de kon cha nai bo. Hai saka thai suka ni saka na le ang jai kheli ya. Hai ke sung tini hai no hai sokmai layoka khoyarpur branch so inke tini hingange joto jaga ni ma phaibai ka tini meeting tongo honai nai inke sini khumulwng sorong team ro sokpai jangmang gangke oro hingange je tongmani aboke joto sini khumulwng sorong team ro baksa gang tolawo ta hingange sungyang sako phaita abo gari rok nai tonglai mani hingange tini joto jaga ni mane joto team no phaijak ayang je thalsora anke kumargat ni joto phaijak mang no tini telemura sorong rok bo sini je team tongmani inke sungbo chokwai laijak inke norok no tabui ko gari rok funugoi tongo inke norok bo jodi no Maruti Suzuki ni gari rok nana muchungoi tong hangke nana hani wansugoi tong hangke ano contact khaidi norok ano contact khaine ani yang tei phano na phaidi ang norok no je mansak nong ni bagai help khainai je mansuk nong ni bagai kominare nong ni chesta khainai phaidi norok khumulwng sorma phom phaidi ba khoyarpur phom phaidi norok ano contact khai phaina ta pokdi sini bayar nang sini bayar nang yapar fighting bus nang ni naino fighting sen besar
persinan. Abani bagai senangkai yapharmung leka bumaso. Naik dia tomero. Thank you. Hello everyone, kino rok jotono na hai lam sogo ani Sheli daily vlog family wa asuk dini pore norok bang hai dini malai tongo ge kha khayo no jotono kaham krwng tongmai na hane angbo kaham krwng no tongo ge dini hinge to Sunday roibar hangke ang tabuk jethi bai ayango jirania bazaro thanai tongo ge tambage thanai hangke next mano sini family member ani kugini kaila pandangai nogo hangke o mongolbar 18 tarik kok sangnai blang hangke abon bagai mani rok paijangnai tongo hangke ordek khato paikha hangke tini te ordek pairena handong layo ko tabuk Kinani magi mane angko Christian sibla gangi abon bagai shirt do kisa pailenya hentong layo getai jikon mikon tong ko paijang nai gyabo pailenya hane tini thangnai jong layo song jithi bai gyabo no norok nai tong diang baksa choya sak ang tung phlamani pura kuno mane dress rokani aram snang liya tini angani first tuinai ang rap mani Ngau bono ge mangkhnang phunungman nong no yang obo tini tei thangnai hingke tabuk thanganang jithi ayongo pada paikhanai gena bono hingke thangnai sing tabu jithi bai knok nai tong nang baksa choya sak te ano support khai tongdi te ani video rachisa hingke like khaidi share khaidi te comment khai sana ta pokdi te ani channel kadang jang hangke subscribe khanya di geta thalai yong jithi niango Hai ke norok na asuk ang dini bazar thangang ke blog kaham ke phunugan hani manchugoi phaimani wati wai tongkha te phunugoi mangala kha wati amsike marke wai tongkha gyani dini video asu jarong shinai tata bye bye